Mi'kmaq. Anishinaabe. Pour moi, c'est Innu. I'm Inuk. Wendat. Je suis un Abenaki de Willinat. Lastugiwik Wasibego. Konyokahaga is the word that we use when we're talking about the Mohawk Nation. Cree. Iyo means human beings. Atikamek. Neruzio. Naskapi. Laissez-nous raconter. Mina dit de base de ma mina dit à